א גוט יאר שלום וברכה, אייבערשטער העלפן זיין דבוק אין אייבערשטן, זאגן אפאר קלייניקייטן פאר מען גייט ווייטער אין פרשת כי תצא, שוין די ענינים פון ראש השנה אויכעט. קודם כל סתם אזוי א זאך וואס מען האט שוין גערעדט אסאך מאל, דארף זיך באנוצן די פירות פון ארץ ישראל, בפרט זען צו זיין אין ארץ ישראל און זיך נוצן די פירות פון ארץ ישראל, און וויסן און דאס איז די אמת אז די פירות פון ארץ ישראל דאס איז די בעסטע ברוחניות ובגשמיות, האט א געוואלדיגע קדושה און ס'איז געזונט און ס'איז געשמאק און צו נוצן, מ'האט שוין גערעדט וועגן די האניג און מיץ ענבים מיט וויין פון ארץ ישראל, און טאקע שמן זית אויך פון ארץ ישראל. נאר שמן זית האט נאך א ענין און די עיקר ענין פון שמן זית איז די לעכט וואס מ'צינדט, די שבת לעכט און חנוכה לעכט וכו', אבער אפילו עסן אויך שמן זית איז א געזונטע זאך און בפרט שמן זית פון ארץ ישראל. נאר מ'האט שוין גערעדט דערין באריכות פארוואס ס'שטייט זית שמן און ביי דבש שטייט נישט דבש תמרים, און צולייגן נאך א זאך אין בית מדרש בו חידוש, אז ביי זית שמן איז די ענין אז מ'זאל נישט עסן קיין זיתים אן קיין שמן, דאס איז כשר לשכחה. און נאך אפאר זאכן וואס כ'האב געוואלט רעדן, סתם א זייטיגע זאך וואס איז אויסגעקומען צו רעדן אמאל, א גרויסע קשיא וואס איך האב געטראכט און אנדערע פרעגן עס אפשר אויכעט, אז פארוואס דער אייבערשטער האט געפרעגט ביי די גוים דארט, ער האט געזאגט וואס שטייט לא תגנוב, לא תנאף, לא תרצח, האבן זיי נישט געוואלט מקבל זיין די תורה, די אידן האבן געזאגט נעשה ונשמע. דאס איז די עיקר חשיבות פון די אידן אז זיי זענען מוכן אלעס אן קיין פרעגן. שוין גערעדט פון דעם, דאס איז די עיקר חשיבות פון די אידן, דערפאר איז מומר לדבר אחד הוי כמומר לכל התורה כולה, ווייל אז טאמער א מענטש איז נאר מוכן דאס אדער נאר יענץ, איז די גוים זענען אויך געווען מוכן. די גוים זענען אויך געווען מוכן צו זיצן אין סוכה, כאטשיג ס'שטייט מצוה קלה נישט אזוי פשוט, אבער די גוים איז אויך דא מצוות וואס זיי וועלן אויך וועלן, אבער די עיקר איז דאס וואס מ'וויל נישט. אם תלכו מקרי, היינט יא היינט נישט, קרי מלשון כריזה, ס'גייט איך שבא לי, און דאס יא דאס נישט, און דאס איז נישט אינטערעסאנט. און און מילא האבן שוין גערעדט פון דעם אז לכאורה די די לא תנאף און לא תרצח מיט די זאכן, דאס טוען דאך די גוים אויך נישט בלאו הכי. על שבע מצוות בני נח, איז מילא איז דאך זייער א מאדנע זאך, וואס הייסט מ'האט זיי געפרעגט, אויף דעם האט מען זיי נישט געפרעגט, דאס זענען זיי שוין סייווי געווען מחויב, און דאס האט זיי דער אייבערשטער געדארפט ענטפערן. ווען דער אייבערשטער גייט אריין אין א וויכוח מיט זיי וואלטן זיי פארשטאנען אז ס'איז סתם שטותים ווייל דאס טוען זיי סייווי נישט. אבער דער אייבערשטער האט זיי נישט געענטפערט ווייל דער אייבערשטער האט זיי דירעקט געענטפערט אזעלכע סארט זאכן זיי זאלן נישט וועלן, ווייל באמת איז נאר געווען כאילו, אבער באמת האט זיי דער אייבערשטער נישט געוואלט געבן די תורה. און באמת וואס איז געווען זייער הוה אמינא? זיי זיי האבן נישט געוואוסט אז דאס טארן זיי נישט בלאו הכי? אבער די פשט פון דעם איז, זיי האבן געמיינט צו זאגן אזוי, דאס וואס דו צווינגסט אויף מיר, איך ווייס אז איך טאר נישט, דו צווינגסט, קענסטו נישט האבן שפעטער טענות אויף מיר, אזוי ווי ס'שטייט מקם הודאה רבה לאורייתא. אבער ברגע אז איך אז איך בין זיך אליין מקבל, איז שפעטער וועט קענען זיין טענות אויף מיר, דערפאר האבן זיי נישט געוואלט. אבער די אידן זענען געווען מוכן צו מקבל זיין אפילו זאכן וואס זיי האלטן נישט דערביי, אפילו שפעטער וועט מען קענען האבן טענות אויף זיי, וועגן דעם ווייל זיי האבן זיך אונטערגענומען, האט זיי נישט געשטערט, זיי זענען געווען מוכן צו גיין אין גיהנום, ווייל זיי ווייסן פון אייבערשטן וועט מען נישט דערלייגן, אפילו מיר דארפן גיין אין גיהנום, בסוף של דבר ווי האט געזאגט דער רבי סאטמאר רב, אפילו ס'וועט נישט זיין אנגענומען, אבער פון משיח'ס קומען וועט מען נישט דערלייגן, פון רבונו של עולם דערלייגט מען נישט. און ועם כל זה זאגט די גמרא אז און דאס טאקע און דאס טאקע די אמת איז, דאס טאקע די קשיא, אז וואס הייסט וואס הייסט מקם הודאה רבה לאורייתא, די אידן האבן דאך געזאגט נעשה ונשמע, ווייל שפעטער האבן זיי שוין נישט צוריק געוואלט, און ס'האט שוין אויסגעפעלט כפה עליהם הר כגיגית, אבער לכתחילה האבן זיי דאך געזאגט נעשה ונשמע. ווייל די צווייטע תירוץ קען מען פארשטיין, ווייל די תורה שבעל פה האבן זיי טאקע נישט געוואלט, אויף דעם איז דא די תירוץ, אויף דעם איז דא מקם הודאה רבה לאורייתא. אבער לויט די ערשטע תירוץ, און דאס איז די יסודות'דיגע תירוץ פון בעל שם טוב וכו', אז דער ענין אז אנהייב האבן זיי אלעס געוואלט און שפעטער האבן זיי גארנישט געוואלט, איז דאך טאקע די קשיא וואס הייסט מקם הודאה רבה לאורייתא. פארשידענע זאכן וואס איך וויל רעדן. מ'וועט רעדן נאך אביסל א ענין אין ראש השנה פאר מ'גייט ווייטער. מ'האט גערעדט אביסל אין די בעיות פון ראש השנה אין אומאן. אנדערע ווערטער נישט קיין בעיות, אבער אין דעם ענין אז רובא דרובא אידן דארפן נישט זיין דארט, מ'דארף זיין אין ארץ ישראל, דא א ענין צו זיין אין שטוב, און דא א ענין מיט צדיקי הדור, דא א ענין אין ארץ ישראל, נאכמער אין ירושלים, ווער ס'איז זוכה אין אלטשטאט, ביים כותל, מ'האט שוין גערעדט באריכות. אבער לאמיר רעדן פון די צד החיובי פון זיין ראש השנה אין אומאן פאר די אידן וואס דארפן יא זיין דארט, וואס איז די צד החיובי? ס'איז דא א מעשה, פארציילן צוויי מעשות. איין מעשה, קודם כל האבן מיר גערעדט פון דעם אז דער ענין איז פון זיין סתם אזוי איינמאל אין לעבן אין אומאן, דאס איז מומלץ פאר יעדן איינעם, ר' נחמן האט צוגעזאגט אז ער וועט ארויסנעמען פון שאול תחתית. די ענין פון ראש השנה, אזוי ווי אנדערע צדיקים האבן דאך שוין גערעדט האט ער נאר גערעדט בחיים חיותו, ר' נתן האט שפעטער אויסגעטייטשט אז כאילו ער לעבט די גאנצע משיחיות, די גאנצע משיחיות וואס ס'גייט דארט פאר אין ברסלב, און מ'האלט כאילו יעדער איינער דארף אנקומען צו אים, די אלע זאכן האב איך שוין גערעדט, איך וויל נישט רעדן פון די זאכן, ס'איז זאכן וואס איז ביי כלל ישראל נישט אנגענומען וכו', און און אין די זאכן אסאך מאל ווען מ'איז מגזים מיט דעם איז גובל אין עבודה זרה ממש, אבער דאס האט מען שוין גערעדט ואין כאן המקום להאריך. אבער למעשה דארף מען וויסן אזוי. בכל זאת, בכל זאת, אז ער זאגט ער וועט ארויסנעמען שאול תחתית, איז דאך די פשט אז ער אז ער אז ער האט קשר מיט די וועלט כסדר. און טאמער ראש השנה איז יעדער צדיק האט זיך זיין צייט, טאמער ביי אים ראש השנה איז געווען די שיא, און ער געפינט זיך אויף די וועלט, איז אוודאי ראש השנה האט ער א גרעסערע כח, אפילו א נשמה וואס ער איז נישט מצליח אינמיטן יאר ארויסצונעמען פון שאול תחתית, איז זיכער אז ראש השנה האט ער א גרעסערע כח, און מ'קען טאקע זיין ראש השנה ביים ציון ממש, איז אוודאי, אבער נארמאל דארף מען נישט ראש השנה, ס'איז גענוג אינמיטן יאר. אבער א מענטש וואס איז שוין געווען אינמיטן יאר, און ער פילט ביי זיך אז ער איז נאכנישט ארויס פון שאול תחתית, שאול תחתית מיינט דאך נישט די גיהנום, שאול תחתית מיינט אויף די וועלט ווען א מענטש איז שוין אזוי אין שאול תחתית אז ער פילט ער קען זיך נישט מתנתק זיין, ס'דא אמאל אזא זאך ער האט שוין נישט קיין בחירה כמעט, און ער דארף אנקומען צו די צדיקים פון אויבן און פון אונטן וכו', איז זאל ער אוודאי פרובירן ראש השנה אין אומאן צו זיין ראש השנה ממש ביים ציון, ערב ראש השנה עקסטער און ראש השנה עקסטער, און דעמאלטס אוודאי האט ר' נחמן נאך א גרעסערע כח, אבער דאס דארף נישט זיין קביעות'דיג, דאס דארף זיין ביז ער פילט ער גייט ארויס פון שאול תחתית. איך האב ביי מיר אויך געפילט שאול תחתית מיינט נישט דווקא וואס מענטשן מיינען, יעדער מענטש פילט ביי זיך וואס הייסט ביי אים שאול תחתית. איך האב אויך געהאט געוויסע זאכן וואס איך האב נישט מצליח געווען, און איך בין שוין געווען אמאל ראש השנה אין אומאן און איך האב מיך געפילט איך האב איינגעריסן וועלטן אין געוויסע זאכן וואס איך האב געוואלט און ס'איז נישט געגאנגען, און ביז איך בין דארט געווען ס'האט זיך געפירט איך האב מתפלל געווען צו זיין ראש השנה אין אומאן, און איך בין דארט דער אייבערשטער האט געהאלפן איך בין געווען איך בין געווען א חזקה דריי מאל דארט, און כ'האב זוכה געווען אין זאכן וואס איך האב געוואלט צו זיך מתקדם זיין אין עבודת השם, יעצט ווייטער ברוך השם וויל איך זיין אין ארץ ישראל, איך בין זוכה צו זיין אין ארץ ישראל, דאס איז די העכסטע. אבער סתם אזוי אין די צד החיובי פון ראש השנה אין אומאן איז דא אזוי. ס'איז דא אזוי. ס'איז דא א ענין צו זיין ראש השנה מיט א עולם. אויף דעם איז דא א ווארט פון בית אהרן. דער בית אהרן האט געזאגט, ראש השנה ווי מער איד מער גאט. יום כיפור אפילו א מענטש אליין אין וואלד, א איד אליין אין וואלד. יום כיפור איז דאך שוין משנה, ס'דא מענטשן וואס זיי קענען נישט דאווענען, ער מוז ליגן אין בעט א גאנץ יאר העיקר פאסטן און דאס איז יום כיפור. ראש השנה איז די ענין פון מלכות ברוב עם הדרת מלך. כאטשיג די ענין פון מלכות איז במידה מסוימת יום כיפור אויכעט הושענא רבה, אבער ראש השנה איז דאס מער, און ראש השנה איז יא דא א ענין ברוב עם הדרת מלך. דער דין וואס דא ראש השנה דער המתקת הדינים ווערט דווקא ברוב עם. איז דאס איז איין זאך, און דארט אין אומאן איז מסתמא דא דער גרעסטער עולם היינט, דאס איז באמת די הרגשה דארט איז זייער אינטערעסאנט מעין עליה לרגל, אלע סארט אידן, מען קומט מיט אזא ליבשאפט איינער האט ליב דעם צווייטן, ס'איז א מורא'דיגע הרגשה. און דער אמת איז אז דער ענין איז דא אין אנדערע פלעצער אויכעט, מען קומט אין די גרויסע חסידות'ן ווי אין ביידע סאטמאר'ס אדער אין גער, דער אמת איז א מענטש וואס האט נישט קיין אינטערעס, ער איז נישט קיין מפלגתי, ער איז נישט קיין פארטייאישער מענטש, און ער האט ליב אהבת השם, אהבת התורה, אהבת ישראל, אהבת ארץ ישראל, האט א געוואלדיגע שמחה. איך בין זיך כסדר מתרגש ווען איך זעה ווי עס קומט דער א ריזיגער עולם אין גער, און אין בעלז, און אין וויזשניץ, אין קארלין, אין אלע פלעצער נישט משנה וואו, ס'איז א מורא'דיגע זאך, בפרט אין ארץ ישראל, מ'זעט ווי ס'בויט זיך ארץ ישראל, כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים, מ'זעט די אווירה פון ראש השנה אין ארץ ישראל, די אווירה פון סוכות וכו', דאס איז א מורא'דיגע זאך. כעין זה איז אויך דא אינטערעסאנטע מעשה, דער רבי ר' מיילעך זאגט אין פרשת שלח אז דער צדיק זאל זען אויפצושטעלן א ציבור, שלח לך אנשים, ער האט מענטשן מיט זיך איז אים די ארבעט אסאך גרינגער. און ערגעץ זאגט דער רבי ר' מיילעך אויף א פלאץ אויכעט אז א צדיק וואס האט מענטשן וואס לויפן אים נאך איז קען זיך מחזק זיין אז ס'איז א סימן ער גייט אויפן ריכטיגן וועג. כאטשיג בדרך כלל ווייסט מען פארקערט, ס'דא קליינע רעבעס וואס זענען אסאך גרעסערע צדיקים פון גרויסע, אבער ס'דא אמאל אזא בחינה אויך, און ואין כאן המקום להאריך, ווייל ס'מיינט דאך נישט דער וואס האט א גרויסע חסידות וואס האט באקומען בירושה פון זיין טאטן. ס'מיינט דער וואס האט א הצלחה פון יחוס עצמו, אז מענטשן לויפן אים נאך און מ'קומט זוכן ביי אים א דרך אין עבודת השם. אבער על כל פנים אזוי איז דא א נועם אלימלך. די צדיקים, דער רבי פלעגט פארציילן קרעטשניפער רבי, כ'האב עס געהערט פון רבי'ן אסאך מאל, אבער איינמאל האב איך געהערט ווי ער האט עס פארציילט פאר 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 זיין מחותן תולדות אהרן רבי זאל זיין געזונט, דער רבי איז דאך א מחותן פון זיי אפאר מאל, דער רבי איז א מחותן פון תולדות אברהם יצחק רבי, פון תולדות אהרן רבי, ס'הייסט ס'הייסט רבי זיידל, רבי זיידל קרעטשניף סיגוט איז א מחותן פון זיי, ממילא איז דער רבי געווען א מחותן. דער רבי פלעגט טאקע זייער האלטן ספעשל פון זיי אלעמען אבער ספעשל פון רבי אהרן דער זון פון רבי דוד האט דער רבי זייער געהאלטן דער פלעגט אים רופן רב, צוויי אינגעלייט וואס האט גערופן רב, רבי אהרן און רבי איטשע מאיר, רבי איטשע מאיר איז געווען א תלמיד מובהק פון רבי'ן, קודש קדשים וואס האט זיך געדרייט ביים רבי'ן, און למעשה איז רבי דוד תולדות אהרן פלעגט קומען צום רבי'ן ווען ער איז שוין געווען רבי פלעגט קומען צום רבי'ן נעמען א ברכה, אמאל קומען צו חומש רשי, זיך קומען געזעגענען פאר די הייליגע טעג. האב איך געהערט, האב איך אליין געהערט ווי דער רבי האט אים פארציילט אזוי א מעשה, אז ידוע ליידער ליידער מעשה שטן האט זיך אויך געמאכט צווישן דער רבי ר' מרדכי'לע מיטן צמח, נישט געווען די בעסטע יחסים, ס'איז געווען שקצים ארום און ארום מחרחרי ריב, על כל פנים איז איז געווען אמאל אז דער רבי ר' מרדכי'לע האט געזאגט ער איז כסדר אריינגעקומען דאווענען שפעט, ער איז אריינגעקומען דאווענען כסדר ווען ער האט געזען אז מען קען דאווענען אז ער קען פועל'ן, ער האט געזען אז ס'איז אפן די טויערן, ער האט געקענט ווארטן ביז שפעט, אמאל איז אזוי געווען ראש השנה אז ער איז אריינגעקומען גאר שפעט, ער האט געזען עפעס א קיטרוג, שפעט איז ער אריינגעקומען, האט ער געזאגט אז ווער האט ווער האט געבראכן די קיטרוג, ס'איז געקומען א רבי מיט א גרויסן עולם, ס'האט געמיינט דער צמח, כאטשיג ער מיטן צמח אליין האט ער נישט געהאט עקסטער, אבער דאס אז ס'דא א גרויסער עולם איז א גרויסע זאך, האט דער רבי אויסגעפירט פאר תולדות אהרן רבי אז ווייזט אויס א גרויסער עולם איז א גרויסע זאך. איז דאס די ענין פון ברוב עם הדרת מלך אלעמאל ביים דאווענען און בפרט ראש השנה ביי המתקת הדינים און סתם אזוי איז דא א ענין פון א גרויסער עולם איז יעדער איינער ווי ס'פירט זיך מן השמים אבער בעצם דאס איז דער צד החיובי פון אומאן און אין נאך אזעלכע פלעצער אז ס'איז דא א גרויסער עולם אבער יעדער איינער האט בשורש נשמתו אוודאי לכתחילה סתם אזוי די דרך ישרה שיערה לו האדם דארף א מענטש שטרעבן כסדר צו וואוינען יעדער איד אין די וועלט צו זיין אין ארץ ישראל און בפרט ראש השנה וואס ראש השנה האט מען שוין גערעדט פון לעלוב דא ענין צו זיין אין ירושלים און מ'האט שוין גערעדט ירושלים מיינט מען נישט סמוך ונראה ירושלים לכתחילה מיינט די אלטשטאט אז מ'איז זוכה צו זיין אין אלטשטאט בכלל בפרט ביים כותל מ'האט שוין גערעדט באריכות די אלע ענינים. אז מ'רעדט שוין פון ראש השנה, איז דא אסאך צו רעדן, אבער אפשר ווען מיר רעדן די זאכן וועט מען רעדן שפעטער אין אנדערע געלעגנהייטן באריכות ענינים פון ראש השנה וואס מ'וויל רעדן, דערווייל לאמיר גיין ווייטער אינעווייניג אין פרשת כי תצא. זאגט די הייליגע תורה, כי תבנה בית חדש ועשית מעקה לגגך ולא תשים דמים בביתך כי יפול הנופל ממנו. יא. חוץ וואס דאס איז דבר פשוט מצד מצד ונשמרתם מאוד לנפשותיכם און מתקן זיין אנדערע מענטשן וואס אפילו ס'זאל נישט שטיין די פסוק וואלט מען אויך געוואוסט פון דעם. א מענטש דארף אלעמאל אכטונג געבן אויף די לעבן פון זיך און פון אנדערע, אבער עם כל זה דא אויף דעם האט אויף דעם האט די תורה עקסטער מזהיר געווען אז א מענטש איז דאס נישט דאס נישט מקיים איז ער חוץ פון די אלע עבירות איז ער עובר נאך א עבירה. כי תבנה בית חדש זאגט רש"י אם קיימת מצות שילוח הקן, סופך לבנות בית חדש ותקיים מצות מעקה שמצוה גוררת מצוה ותגיע לכרם בשדה ולבגדים נאים, וכך נסמכה פרשת הזאת. מען האט שוין גערעדט אז דער ענין פון שילוח הקן איז דאך נאר כי יקרא, דאס איז א מצוה קלה וואס דער מענטש האט גארנישט געטון פאר דעם, דאס איז נאר א דורון וואס ער האט זוכה געווען בזכות אנדערע שוועריקייטן, אנדערע מצוות חמורות, שווערע מצוות, וואס איז אים אנגעקומען שווער און האט זיך געמוטשעט, דאס איז שוין דער דורון וואס מען ווייזט אים מן השמים אז מען גייט אים העלפן, מען שיקט אים א מצוה סגולית, ידוע פון בעלז ס'איז דא מצוות סגוליות, למשל האב איך געטראכט אויך ביי קידוש למשל שטייט מען זאל נישט מאכן קידוש צווישן זעקס און זיבן, וואס אין ארץ ישראל מיינט מען אויפן ווינטער זייגער צוואנציג צו זעקס און צוואנציג צו זיבן, איז פארוואס איז עס נישט אזוי מסוגל? מה קשר מצוות מסוגל נישט מסוגל? אלא מאי די קידוש איז נישט קיין סתם א מצוה ס'איז א מצוה סגולית וואס אין דעם איז תלוי די השפעות פון ברכאן דלעילא ותתא, איז א מצוה סגולית זוכט מען זוכט מען לכתחילה א מסוגל'דיגע צייט. לענינינו, דער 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 מצוה פון שילוח הקן איז אויך א מצוה סגולית, כיבוד אב ואם, שילוח הקן. אבער על כל פנים דער שילוח הקן האבן מיר שוין גערעדט, דאס איז נאר ווען דער מענטש האט זוכה געווען אין אלע אנדערע זאכן וואס ער האט עומד געווען בנסיונות, ס'איז געווען פארשידענע זאכן, און מען וויל אים ווייזן מן השמים אז מען גייט אים העלפן, שיקט מען אים צו א מצוות סגולות. אזוי ווי מען האט שוין גערעדט דער סימנא מילתא וואס ס'שטייט ראש השנה, בעיקרון, מען מוטשעט זיך אויף דעם, בעיקרון די סימנא מילתא וואס די גמרא זאגט, רעדט פון א סימן וואס ס'פירט זיך צו פון אויבן, א סימן הייסט נישט וואס ער מאכט אליין, ס'פירט זיך צו א גוטן סימן, דאס איז א סימן אז ס'גייט ס'גייט זיך איבערדרייען די מזל, סימן טוב ומזל טוב, מ'האט שוין גערעדט באריכות און מ'וועט נאך רעדן, אז דער סימן האט א קשר צו דער ענין פון מזל. דאס דאס הייסט עשהו מאות לטובה. אבער אבער א סימן וואס ער מאכט זיך אליין איז לכאורה גארנישט, דאס איז לכאורה דאס איז לכאורה א גרויסע קשיא. השתא דאמרי סימנא מילתא זאל דער מענטש מאכן די זאכן. א סימן הייסט נישט נארמאל וואס מ'מאכט זיך אליין, א סימן הייסט וואס מ'ווייזט אים מן השמים א סימן. דאס האט מען שוין גערעדט באריכות, אבער על כל פנים, בפשטות איז די פשט, אפילו די חזל ווייסן אז דאס איז די אמת, אבער די חזל האבן דאס אויך געוואוסט, ס'איז נאר אזא אסמכתא זיי האבן זיך אנגעלייגט אויף דעם ענין, זיי ווייסן אז דאס איז נישט די עכטע סימן וואס ס'הייסט, אבער עם כל זה די חזל ווייסן אז באמת איז דא א גרויסע ענין אין די מאכלים, און וואס א מענטש קען מעורר זיין פון זיך אליין אפילו ס'האט נישט די דרגה פון די סימן, איז דאס אויך עפעס. על כל פנים, דא רעדט מען דאך כי קרא קן ציפור, דאס איז דער ריכטיגער סימן וואס ס'ווערט מן השמים, אז פון יעצט גייט מען אים העלפן, און טאקע וואס איז די פשט מען גייט אים העלפן? אז ער וועט זוכה זיין שכר מצוה מצוה, טאקע פאר די מצוות וואס איז אים אנגעקומען שווער, גייט מען אים יעצט מזכה זיין מיט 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 עולם הזה, ווייל ער באקומט שכר אגרא אויף די וועלט, און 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 לכאורה איז דאך נישט שייך איז דאך נישט שייך קיין שכר אויף די וועלט, זאגן דאך שוין די ראשונים, די שכר אויף די וועלט איז נאר אז מען גיבט אים אז מען גיבט אים שוין שכר מצוה מצוה, מען גיבט אים נאך מצוות, אבער מען גיבט אים אזעלכע מצוות, אזעלכע מצוות וואס איז געשמאק אויף די וועלט אויך. דאס הייסט אם קיימת מצוות שילוח הקן, אויב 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 דו האסט זוכה געווען אז מען האט דיך שוין מזכה געווען מיט די מצוה שילוח הקן, איז א סימן אז מען וויל דיר גיין העלפן, און ס'וועט טאקע זיין סופך לבנות בית חדש, א נייע שטוב, ווייל שמצוה גוררת מצוה, און וואס איז די נייע שטוב דא א מצוה? מצוות מעקה, ותגיע לכרם ושדה ולא בדו במים. מעקה זאגט רש"י הייסט א גדר סביב לגג, ואונקלוס תרגם תיוקא. כגון תיק שמשמר מה שבתוכו, ס'איז א לשון תיק. דער רבי ר' מיילעך זאגט אז דו ווילסט זיך בויען א נייע שטוב, ועשית מעקה לגגך, די תורה איז אזוי ווי א דאך וואס ס'געבט אכטונג אויפן מענטש, אבער ווען איז ווערט די תורה מעקה מלשון טיף, מלשון עומק, נאר אז ער לערנט עס בהשפלה, ער מאכט זיך נישט גרויס, ער לערנט נישט קיין תורה לקנטר, ער מאכט נישט קיין עסק פון זיך, אל תחזיק טובה לעצמו. כי יפול הנופל זאגט רש"י ראוי זה ליפול, ואך אף על פי כן לא תתגלגל מיתתו על ידך שמגלגלין זכות על ידי זכאי וחובה על ידי חייב. כי יפול הנופל ער דארף סייווי פאלן. אבער זע ס'זאל נישט זיין דורך דיר. זע מ'זאל נישט מכבד זיין דיר מיט די מצוה. דו זאלסט נישט זיין פון די מלאכי חבלה. איז טאקע וואס נעכטן פון גערעדט פון משה ביילוש, ס'איז א זאך וואס שטייט אין ספרים אז אז לכאורה וואס א נפקא מינה אויב ער דארף סייווי שטארבן איז וואס א חילוק צו ער איז געשטארבן דורך אים דורך א צווייטן, די פשט איז ער דארף טאקע שטארבן ס'איז אים באשערט מיתה, אבער קען זיין דערווייל דערווייל וועט ער תשובה טוהן און ער וועט נישט דארפן שטארבן, אבער השטן מקטרג בשעת הסכנה דערווייל איז ער געשטארבן און קען זיין קען זיין ער וואלט זיך נאך געקענט ראטעווען אפילו ס'איז שוין געווען א דין מוות אויף אים, אפילו ס'איז שוין געווען א גזירת מיתה אויף אים. אבער דער אמת איז אז אפילו בלאו הכי איז דאס אויכעט א פראבלעם, ווייל אפילו ווען ער דארף טאקע באמת סייווי שטארבן, איז נישט בא'טעמ'ט אז איך זאל זיין פארמישט אין דעם. א מענטש וויל נישט זיין כי מאתו לא תצא הרעות. עס שטייט א מורא'דיגע זאך, כי מאתו לא תצא הרעות, עס שטייט דער אייבערשטער האט געמאכט זאגט דער אר"י הקדוש לך ואשלחך, אויף די חלק הטובה איז משה רבינו א שליח פון אייבערשטן, אויף די חלק הרע צו מעניש זיין די מצרים זאגט דער אייבערשטער מען דארף עס טאקע טון, אבער אין הקדוש ברוך הוא מייחד שמו לרעה, דו ביסט נישט מיין שליח. ביסט נישט מיין שליח, דארפסט טאקע טון אבער דו ביסט נישט מיין שליח. פשט צו האבן א שייכות מיט רע דאס איז נישט קיין בא'טעמ'טע זאך. לא תזרע כרמך כלאים פן תגדש המלאה הזרע אשר תזרע ותבואת הכרם. און דא מאכן א הפסק, און רעדן שפעטער נאכמיטאג קען מען גיין ווייטער, ביזדערווייל זאל דער אייבערשטער העלפן מיר זאלן ענדיגן מיט א דבר טוב טאקע, דער אייבערשטער זאל אונז טאקע מאכן עשהו מאות לטובה, ס'זאל טאקע זיין דער דער ריכטיגע סימנא מילתא וואס ס'קומט מן השמים, עשהו מאות לטובה זענען שוין גענוג אריבער שוועריקייטן ברוחניות ובגשמיות, פון יעצט זאל זיין גוט, מען זאל זוכה זיין צו אלע גוטע זאכן בית חדש, כרם ושדה בגדים נאים ארויסגיין פון די חובות, און זוכה זיין צו אלע גוטע זאכן, זוכה זיין למען ייטב לך והארכת ימים, זוכה זיין צו אלע גוטע זאכן.